A demonstration of Rizal, Anis, Arduras. So they will now demonstrate, four of Dante here will demonstrate the original limang taga. First, they will demonstrate the original Amara system, or they call it in Tagalog, paikot ng yanto. So ito ang balarila ng yanto, or they call it the ABC of stick fighting, from circular strike to angular strike. Okay, proceed. Yan ang pagpugay, pagbigay galang. So they start with larga mano, long range. That's it. They start normally with long range. Ha? Yan ang halubi, haplig. That's why you could see that the movements are antique, because that was the original foundation of the art. When it was Hispanized, they call it redonda rapidon. Redonda rapidon. But actually, it came from Amara. So that is the Amara technique. So that is what they call the stepping in, forward, and backward. So that is larga mano of the campo estilo, long range fighting. Now they will demonstrate the espada idada, kumpasan, tabak at balaraw. Ay, kalis din eh. Limang kumpas. Limang kumpas. Ang pamamaraan ng limang kumpas. Pamamaraan ng limang kumpas. Patay ang motor. Patay ang motor. Handa. Pananalakay sa katong galit. Basic offense techniques. Sa. Uno, Dalawa. dos, Tatlo. tres, Apat. cuatro, Lima. cinco, Sa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Sa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. So yan Yan ang tinatawag na pananalakay sa katong galit. that is the basic offense. Or they call it in Tagalog, pananalakay. They call it pananalakay. Pananggalang sa sarili. Magdedepensa. Para makita ninyo kung paano sinukot. Alright. They call this dipinsa natural. Ha? Dipinsa natural. They call this dipinsa natural. So you see their stance, ha? We call this barot. Da. Sa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. So this is their cruzada system. Pito. Cruzada system. Walo. Sabay. Siyam. Sampu. Isa. Sandig, Dalawa. sinalakot, Tatlo. pasahod, Apat. pasandig, Lima. Anim. nampi, Pito. Walo. layuna. Siyam. Sampu. Sa. Dalawa. So this is the basic offense system. Apat. Block Lima. and the strike. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampu. Therefore, atake at depensa yan. Mamaya po kung dito natin ang So that is their abecedario in defense and offense system. Abierta, cerrada, estilo. Next. Tatlong tama sa bawat taga. Okay, 3 strikes, counter strikes. Pasto. Hindi. Sa. Dalawa. So that is contra-offensiva. Tatlo. Sa. Dalawa. Tatlo. Sa. Dalawa. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Sino. Isa. Dalawa. Tatlo.
Isa. Dalawa. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Zero. Isa. Dalawa. Tatlo. So we call that back-to-back or repetition of the right. Pag-agaw ng lugar sa harap, mag-i-dispar rin. Okay. How to dislodge the opponent. So this is they go on a progression until that such time that they go to what we call basic eskrima. Ganyan ba? Ito ay. Yung ano? Ito tama. Hindi. Pag-agaw ng lugar sa harap, pasukan. Pasukan. So we have the entering technique. Kung tawagin sa wikang Tagalog ay ang pasukan, ang pag-agaw ng lugar sa harap o kalapan. How to engage with an opponent and at the same time Handa. control the situation. Isa. Dalawa. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Isa. So you consider movements are authentic, Dalawa. original. Tatlo. There is no mixture of movements. Isa. Dalawa. Tatlo. Baik. Isa pa. Isa. Dalawa. Tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayun. Ang pag-sparring ng combat. Ngayon na ang tinatawag preparatory sparring or basic application. Abecedario, defensa offensiva. Liwanagin ninyo. Mamaya lang nyo na bilisin yung combat nyo. Yung malinaw. Abecedario, defensa offensiva. Dalawa. Tatlo. Dandahan. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Dante. Siyam. Sampu. Relax lang. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. Walo. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Ito. So that is how they apply the techniques, and in the end, disarming is being applied. So the next system is Tama. Tatlong tama. pasukan. Combat niya. Tatagal pa kayo. Sige, diretso. Sige, mamaya. Ini. Wan. Tira. Tahu. Sali. Dia. Palu. Sali masih dulu. Sudah apa? Balik. Dulu. Wala sa huli doon po. Pare. Ya. This is their defensa offensiva. Abecedario. Sanda at katana. So you could see the movements are authentic and original. There is no mixture of karate or judo movements or any jiu-jitsu or kung fu movements. Now in Tagalog, they call this sinauna.
Panay, they call this Kinaranto. Sinauna or Kinaranto. So these are the ancient forms, which later on the late Dr. Rizal adopted it. So during the Spanish regime, Rizal called this Punto Ipluma. So 1 to 5, disarming. Masagaw sa limang taga. Disarming against 5 strikes. What is disarming 1? Pasandig. Pasandig. Disarming 2, you see how they enter. That is sinalako. Sahod and disarming. See? Number 3. Number 3. Is sahod. Number 4. 4. Pinayungan. So that is their disarming in Pinayungan. In Spanish, they call it Bukay Lobo. Bukay Lobo. So under the Ilustrismo system, they call it Bukay Lobo. But yung original Number term 5 is Pinayungan. Tinampi. So that is Tinampi disarming. Disarming techniques. Arnes de mano. So they applied their drills now in Indian fighting. Oh, yan ang. In Tagalog, they call this the iti. The itihan. Yun ang minaster ng pulisaki. Okay. So that is this Number 3. disarming 3. So based on the science of strategy and tactics, all the movements are analyzed. No? So there is no fancy movement. All movements are analyzed. Tatay Inong called this anulus ng taga. Number 4. Pinsa 4. Pinsa 5. Number 5. These are all defensa natural. Defensa natural. Okay. Disarma, contra-attack. No? Disarming against long blade. Lumayo kayo kaninang konti. Muro ka na yan. Ready na. Ready na ba? Ate na. Oh, ready. Sabihin niyo kung pwede na. Yeah. Ano? So, yan. That is disarming 1, pasandig. Disarming 1, pasandig. In Spanish, they call it estrella. Sinalakot. In Spanish, they call it cruzada pahilis. Disarming 3, pasahod. In Spanish, they call it planzada. Planzada, Spanish. So I'm now correlating the Rizal Armisador style with the Ilustrismo system. Depensa 4. Pinayungan. In Spanish, they call it Bukay Lobo. In Spanish, they call it Bukay Lobo. Number 5. Number 5, last. Tinampi. Tuloy. Ba't mo sinaksak na? That is tinampi. Or they call it simply as palis-palis or tapi-tapi.